Im koṃ pojak in roñjake ak naan eo, jabōn kōnnaan eo, ej kewa. Kajjitōk eo in ta in kewa, im ewi meḷeḷein naan in kewa. Elōñ otem lōñ alen an laajrak in kōmeḷeḷeik koṃ bwe enaaj kōmeḷeḷeik jabdewōt jabōn kōnnaan ko rej iọkwe tok laajrak in me ej waḷọk jabdewōt iien ilo Wōnje kab ilo Juje otemjej kōn meḷeḷe ko meḷeḷeier. Naan in kewa meḷeḷein ñan ro rej jañin kar roñ im ro rej jañin kar meḷeḷe, ej aitwerōk ikōtaan ruo jar. Eḷaññe ruo jar rej aitwerōk, āinwōt kar aitwerōk ko wōj an ajri ro wōj kiiō raar itok jān eklejia ko wōj, ri ṃander ro, ekwe kewa men eo raar kōṃṃane ije kiiō. Bōlen ilo kajin Japan jiai, ak ilo kajin Amerika concert, ak ilo kajin aelōñ kein aitwerōk kab kewa. Kewa ej juon naan ebwe an aorōk, ak ebarāinwōt jej jab roñjake. Im jān rainin im etal jemaroñ kōjerbale eḷaññe enaaj bar wōr iien Kūrijṃōj im men kein wōj ñan an jebta ko wōj aitwerōk ippān doon, ekwe etan men ṇe kewa. Aitwerōk ikōtaan elōñ armej ak jar in armej. Bōlen ri kajjitōk tok rein raar letok naan in kajjitōk in aer, raar jekjek wōt ioon aitwerōk ko wōj relōñ im reḷḷap jān eklejia ko 27 an jar in Rārik doon ke ekar itok ri ṃander ro wōj im kewa ijin ak aitwerōk. Ekwe lukkuun naan eo eaorōkḷọk im etiljekḷọk kōjerbale ej eñin kewa. Kewa ej kajin ñe ruo jar rej aitwerōk ippān doon. Ejāmin aetok kōmeḷeḷeiki bwe koṃ kadik meḷeḷe ta in aitwerōk ikōtaan ruo jar. Ak eḷaññe kwōj tarbok wōt im ej wōr wōt aṃ dikeḷeḷe naan in, ekwe itok ak jejāmin pād wōt ijin ñan ad lukwōj doon ilo jabōn kōnnaan in, ak jej aikuj eṃṃakūt ekkar ñan iien kein, ṃakūtkūt kein an Alele TV program ioon mejatoto ej eṃṃakūt im kōṃakūtkūt kōj wōj ilo meḷan kein ad. Ekwe enaaj jeṃḷọk ad roñjake kewa ak ilo iien in.